Sadonyo pagi-pagi tu dah bini nan bacaliak. Ko ndak anjiang nan bacaliak. Ko kopi nan batanyoan dulu. Eh, jan. Salah. Jan, jan nan bajai deh. Pagi-pagi tu kopi buek dulu. Ni dibuek bana kopi udah, anjiang bacaliak dulu tu lah dingin jo kopi tu. Yo, anjiang tu kalau dicaliak dah, berarti dah, ni sakik sen. Macam nak diparatian lah, tari sakik je. Ko ndak bakatai-katai anjiang tu kah? Anjiang ni sensitif lah, yo. Darang muncang pusing nyo, sakik sen lah. Raso anjiang tu nah. Buek lah awak lo nan salah. Iyo, eh. Oh, di, ah, deh. Rancak rancak rago anjiang. Wih, ko dah ciah. Wih, dah 90 mah. Jadi lah. Lah, aku lah. Main HP tu. Udah nan punyo anjiang, halo. Eh, iyo, halo dah. Assalamualaikum. Udah nan punyo anjiang nan putiah ko? Bara putiah tu dah? Dak kurang lai dah. Untuak adiak pakai-pakai apo dari kampuang sajo. Ale, iyo beko sore, caliak sanjo ko dah. Dicaliak inyo, dipandang inyo, batambah buruak juo. Sasakudian indak baguno, inyo lah laki ambo. Ih, lamo bana lah udah ka mandi. Dari tadi lah. Angin kumbang, yo nan tasaru, padang gadang, talingo kulai, jiko salah. Eh, ado anjiang batino kiro. Eh, batua, Mak. Sangko bau tadi. Iyo, manga, Mak, salah bana. Alun tabik matoari lai, lah pacah talua. Pacah talua? Ndak bisa masak, Mak. Eh, anjiang. Eh, batua ambo lah dikecek anjiang, Mak. Urang bakandak anjiang. Sajak bilo Mak bisnis? Ah, kalau bisnis ambo lah lamo. Iyo. Cuma ndak amuah diviralkan di medsos atau di dunia maya. Oh, langsuang, Mak? Kalangan urang tertentu sajo tu. Mantap, Mak. Lah. Ditamui lah baliak. Kau salah lo, Dan. Iyo, baraja, Mak. Eh, sampai salam kalek, ah. Ah, itu salah anjiang. Ayo, Mak, Mak. Panjang baliak ko. Ya. Bo. Bo. Oi. Alah. Aku cik matuang, Bo. Kaki ang. Eh, jan daman-daman ang ini kah? Wah, kau buru ni, Bo. Bo. Ini sakik ni mah. Gara-gara padusi tadi mah. Ah, rumah ni. Macam roket tu tadi. Aneh minta anjiang ni. Letak di rumah. Dia kembali anjiang sikit ni. Bo. Eh, ah, ni. Baru karancak lapeh anu. Jaleh, yo. Tu, ah, kakak ado kini, leh. Mak Itam nyari tadi tu, ah. Ah, ini cari. Di situ taruh lah. Ndak tu, ah. Ai, bilo awaknyo paratian. Iko dah, anjiang kumbang lo. Bara kurang ko dah, bara, pas sajo lah dah. Oh, kirim ka Solok. Iyo, ko inyo tu, ah, nyo, ah. Ado lo ponakan surang dah tu, kunyi dapua tu, nyo ndak manyalak, nyo ndak pakai doh. Yo, apo iko tu dah? Lah tigo, wak duo paralu nyo tu. Ndak. Nyo, ni batua dah. Ah, dah tu dah. Wak kirim ti 800, kirim jam 2 kamarin. Kalau pandai nyalak, jalah, jalah. Iyo, kok sadang arek bana manyusu, nyo siko, siko dah kirim susu, ko dah aman lah. Iyo, dah kirim salah. Dio oto paket nan patang sa. Eh, mambuek nasi ka mambuek nasi. Nak talua harus lo duo. Untuak awak, untuak inyo, cek, untuak anjiang, cek. Ah, awak tarabilo lo. Pagi ari baru alah mungkui, mungkui, mungkui. Sai. Anjay. Sudah. Ayam lah caliak dulu. Awak takah bilo nyo caliak. Nasi lah salasai dibukuih, baburu-buru dah lai. Ka situ ado. Tapi ka buru. Eh, makan siko se lah. Baa lah makan siko lo, lah pagi-pagi lah awak lah disuruah awak manumpi nasi, ya. Anjiang lagi makan. Eh, anjiang lo awak, se alun makan lai ko dah. Ado makan siko ko. Tu ndak jadi dah, buru. Anjiang sakik. Asai lah, dek kecekan. Anjiang ka anjiang, labiah pitih bali anjiang, kini anjiang sakik. Nah, jadi dah, dah, dah. Itulah, sayang je lah anjiang tu lah sakiknyo. Anjiang lagi makan lagi kulit. Tengok kat siko, ah. Ah, kalau kau mode-mode iko se taruih dah. Satiok ari anjiang ka anjiang, baburu ka baburu, ah, iyo dah ka ado-ado pitih tasimpan dah. Kini udah ka bali anjiang lo baliak. Eh, baa kakak ko dah. Mode iko pandangaran dah, sagalo alah maha ko dah. Kau dak ka usah pitih julu patang ni tu. Ayo ka pitih, manyalang pitih julu-julu ka pambali anjiang. Itu nan babali patang se nan tajua tanah tu, pambali anjiang nan patang lah sakik lo. Eh, nak pitih 4 juta dia dah. Ni ado macam yang cak tang. Ya Allah. Ya, masai-masai ko dah. Baburu ka baburu. Nah, baburu tu lah, caliak. Badan udah tu lah kuruih, lah kuruih karenteng, lah baburu-buru. Anjiang lah balari, oh, udah kaja. Basmi ama. Ka mano udah basmi? Ciliang tu. Mabiah-biah nari, mabiah-biah karajo, ah, tambah kuruih, tambah masih, tambah itam, tambah kalek udah tu. Kalau malam ajak guru lah dia. Ado grupnyo, kai? Iyo. Nah, lain lah dah, hobi dah tu mambali rok kelinci, bisa juga. Eh, itu dah nak mandaji laki dulu. Iyo, tanam-tanam kai bungo dah, tanam lado kai kan dah, nan hobi nan lain. Rameh ni mah. Ai, dah. Awak ngecek dah. Oh, ngecek, baru nyo dapek. Sanjawa, Dek. Jawa punyo adu, eh. Ni anjiangnyo dari di, Bang. Cek tempur. Kali! Onde mane. Wah, aku bersedih bana nampak di den. Biasonyo ka gembira, aku bantuak aku. Ah, sedih ni kah? Ah, sedih ah. Malungo-lungo, biaso kalau tibo langsuang balagu. Nan gembira-gembira, aku tumben ndak ado balagu-lagu. Rambo sakik. Rambo dak sia? Rambo. Rambo apo sia ko? Eh, anjiang kaleh tu, ha. Anjiang kaleh? Yo. Sakik si Rambo. Cirik mato ni. Kebetulan, Dek. Aden baru sajo dapek anjiang dari Jawa. Anjiang Jawa taranak Medan. Eh, cak. Anjiang ko asalnyo dari Japang. Jauah, ah. Eh, kecek urang punyo tu, lima bangkai tapari panciang tahu. Eh, tangka anjiang ni, Mak. Ah, nyo, ah. Ndak, urang ado ko ka maambiak anjiang ko, ah. Ni tinggi ko. Ah, ko 3.000, ya. 1.000 tinggi, nah. Eh, ka urang 5.000 den jua. Ko dek ka kawan ka kalek den jua ko, mah. Ah, jua sudah ka urang tu. Hah? 5.000 urang. Ayolah, jadilah. Ni dah 2,5, eh. Dah 2,5. Hah? 2,5. 2,5? Tambah lah 200 tadi. Ah, indak, dia nak bawa dah. Ni kok paham tu, yo, yo, 2,5, 2,5. Salak tu 10 ringgit. Warna, ah? Warna korek-korek, hijau-hijau, putih-putih, hitam. Ni ndak bajangki, eh? Eh. Tu salah. Eh, tu nan ketek. Bah, nyo. Kalio daging ka kalek, anak daging ka urang, ka urang. Iyo, macam tu jam salah. Hah? Tu jam salah. Untuak kalek? Iyo. 2,5. 2,5, mah. Jaleh, Pak. Iyo, dah banyak jaleh, Dek. Di ma anjiang tu, Kak? Anjiang rancak bana, Dek. Di ma anjiang tu, Kak? Kuari, Kak? Eh, ang japuik lah pitih, pokok den anta ka rumah. Eh. Bintang filem bana anjiang ko, Dek. Bisa dia jadi ngaleh. Untuak kalek tu, kalek pas bana. Inyo kalau naiak kareta, mah, nak buah balakang di muko. Di muko dia? Ha. Anjiang urang, anjiang katurunan buleh. Anjiang cako ma nan duduak di muko. Alah, telepon aja tu. Mati lalu, Dek. Nah, tu ah. Wah, tu urang ka mambali anjiang tu mah. Ayo. Eh. Tu urang ka mambali anjiang, ah, capek lah japuik pitih ang. Deh, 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 deh. Hah? Nah. Tu ape dia ngambok, Dek? Tengok lah kau. Ape ang, Dek? Oi. Iko apo yang nak pedean ko mah? Ini nak pangana, dia nak, Bang. Ilang, tadi ibu lu dah mancaliak sakali. Tapi sudah tantu ni tu. Eh, aduh, piti masuak ko. Anjiang kumbang, yo nan tasabuik badan gadang, talingo kulai. Jikok salak. Salak, sabuik, Mak. Wah, wah. Aduh. Sabuik, basabuik. Ah, tu. Manga, Den? Kalah-kalah anjiang je, Mak. Hah? Kalah-kalah anjiang. Lai banjiang lah, Den. Lai, itu paket sajo, Mak. Oh. Siapa yang mau balik, siap? Awak baburu ndak doh? Ndak pai mah. Samo nasib nyo ko. Iyo. Awak tukang jua-jua anjiang. Iyo, rancak baitu deh, Mak. Tapi awak anjiang mah dari Jawa, Den. Ah, tu lah. Ado stok den itu? Kini ado rumah duo ikua, untuak nyanyi dapua tu dak baa. Oh, di dapua. Kok anjiang rancak, Mak. Kualitas ikua oke. Ado den ka mancari anjiang nan rancak bana, Den. Iyo, anjiang tu otomatik rancak ikua, Mak, pandai lai. Ikua si Kalek, Mak. Oh. Anjiang Rambo sakik batuak-batuak. Cari anjiang ni, Mak. Ah, ni minta tolong cari anjiang, Aden. Kalau di den anjiang kan anjiang batino, nampaknyo, Den, Mak. Yo. Nampak, Den, Mak. Yo, rancak. Rumah salah taruih, Mak. Yo. Ah, tu tu. Tapi kalau anjiang jantan kan den kurang. Anjiang den sado, Mak, nyo. Hah? Anjiang den sado, nyo. Rancak. Rancak. Sabab tadi lah dikecek nyo, Den. Taranak ka Medan lahia di Jawa. Tapi asa di Japang. Ado tu. Warna, Mak, cek lai. Warna balang-balang asok ko ado cek. Cocok bana, Mak. Iyo, itu bana kini di rumah. Ado, ado tu. Iyo. Ko den berang sakali ko. Indak, barapo ti, Mak, kecek lai? Hah? Barapo lai? Ai, masuak, Mak, masuak lah kali. Hah? Lah, masuak lah. Masuak. Ah, caliak aja dah. Lah, lah. Ah, tunggu di sini. Rumah lah, Mak. Mak. Dia dah pergi dia. Indak, dapat nyalak doh. Duo ari manjamua baju, nak kariang-kariang tu. Cak lah ka ujan, ko lah ka ujan lah baliak. Mano? Sekolah. Eh, karajo apak-apak, anduak ko basah se taruih atan di ateh kasua. Wak no tu mantun. Karajo sen. Macam mano? Maro. Irak. Irak, irak lo ko. Dari mana? Mati dulu dah. Dulu maleh. Dulu nan tarimo patang. Eh, tu lah kirim ka mak. Pitih, pitih tu, ah. Tu ari dah pitih. Bali anjiang. Anjiang ari ka dibali ko dah. Ino ko murah lek, siak ni, siak, ha. Eh, dah do, dah, dah, pitih nak do. Tu si Rambo sakik ni. Iyo, iyo, tunggu se siak si Rambo tu lu. Dah ko anjiang-anjiangnyo bali dah, lah payah dah. Apak tang pitih dah, mah. Iyo, pitih apak tu tak nak sekolah. Pi pakai dulu. Eh, ndak bisa doh, dah nyo bisuak bayuang sekolahnyo ko, ah. Eh, bukan diganti juo lah. Eh, ibu lo mamangih. Ndak pakai dah, ndak pakai dah. Biko tibo urang siko mah, di ari-ari anu ibu no tu biko baa dek dah. Dah baa dek bisuak, bukan diganti dulu kan? Eh, ndak ado, ndak ado carito doh lah. Kalau kau dah bali-bali anjiang tu dah ndak bisa doh. Ah, kalau kau untuk usaho nan lain dah, pakailah. Urang udah alek sagar ndak pai. Alah, apo sagar ni dah lo, dah sagar. Eh, namo dikecekan dah mah. Pitih pambali anjiang. Mak, mintak pitih bali sapatu tu cabiak, ah. Deh, batarompa lo nyo pai sikolah. Mintak ka apak. Pak, Pak. Tadi. Ah, sudah. Sapatu anak cabiak tu, nah. Eh, ya, gini, pitih. Aduh, eh. Tapi dia ni mau dulu. Dulu, leh. Dia mintak pitih ka mak bali dulu, ha. Galang dia nak bali sapatu. Ah, nak ka rumah awak jo. Ini pitih tu anjiang sadalam. Mau bali anjiang aku mah. Sapatu ni mangandan. Tak ka mak tu. Indak tu ah. Lah biko gila awak cari pitih biko lo. Nah, pakai sekolah, nak pakai apa aja, sepatu basah ni. Elok lah. Hei, ibo mancaliak anak. Untuang se lai badan lai gadang. Caliak laki. Badan lah tambah kuruih, baburu ka baburu jo. Bilo lah ka cadiak tu. Untuang anak lai amuah sakolah. Bisuak balian sapatu, pitih julo-julo kan lai bakasuan. Ini dia kata. Lah. Pitih dapek deh. Ha. Maksud pitih bawa deh. Eh, dah. Itu pitih untuak anak sakolah tu, dah. Eh, pokok diganti kuliah pun, Pak. Eh, eh, baa lo, dah. Lah, ni kau janjian pula, eh. Dah. Dah, itu untuak anak sakolah tu, dah. Eh, dah. Bisa diganti, bisa, bisa. Bisa diganti, sudah. Eh, sabana lo, dah, ko. Kalau mau diikut di sini, tu kan sudah, dah, boleh, dah. Abang kena cari pitih kau, dah. Eh, mau diikut, dah, dapek laki, ko. Dah. Mak. Ah, iyo. Yo, tu jar, Mak, ko. Sakali. Untuak inyo. Iyo. Nak baliak gitu lagi, Mak. Wah, balakang nah. Eh, tu. Siko manculun tu. Ya, dak, Mak. Kenapa itu mati nyo? Ya, nak cubo, Mak, nak kan kak padu tu. Akhirnyo dak tantu nyo lah tu. Dak tantu nyo tu. Ini motor kali santiang lu baburu kecek, eh. Nyo lewat. Pitih je deh, Mak. Kata tu, tu jalan tangkok dia benda sasah nyo. Masih kasih ke rumah. Ado yang tangking ko. Asik je ya. Santiang Alin eh. Iko salah ya, amuah doh. Dak panai iko deh, inyo ko lah dapek namo inyo, Mak. Inyo kalu-kalu lah inyo dia. Rancak niko lah dak. Niko lagi ko, Mak. Awak ado, Din. Awak badapek, Din balabo. Ah. Inyo marugi. Inyo rugi. Kali-kali, Mak, bilo je lah. Ah, Din mantang niko ya? Ya, mantang, Mak. Ah, mantang ni. Ah, lah, kalau ado, kalau dak ado je ko, alat tadi kabek tu masuk itu kandang itu. Oh, nyo lah, sanang jak ya. Ah. Lah. Dia pun hebat, Mak. Lewat transfer tu lah, transfer, transfer. Ya. Jadi, Mak. Ah. Jadi, Mak. Ni lah. Wah, wah, susahnya gitu. Ah, ni, ni. Lah, ya, Mak. Ya, Mak. Yuk. Ini. Ya, Mak. Dak minum kopi, Mak, ya, Mak, dah. Aja lupo aja batino, kan? Suami duo ni. Ya, deh. Tatangi dene duo-duo, tatangi, tatangi. Ha, sudah piak. Sangah lah pitih siko deh. Cek di lantai cek deh. Ha. Oh, iya, nanti kena gagah. Tak pamuhnyo. Nyo iriang anjiang-anjiang kadang muko tu, nan merek-merek tu. Ya. Senang ati malinyo lah. Senang. Senang mati. Mati. Tak ado tu pingsan lah. Saha rambut tu nah. Ya, Pi. Anak mati. Nah, kau gitu. Kalek. Jangan, jangan. Kalek bunyi Rambo dah, Kalek. Iyo. Ah, jangan, jangan, jangan. Bakso duduak siko dah, Kalek. Rancak pemandangan. Mantap bunyi si Rambo, Mak. Duh, balenggek-lenggek salaknyo dah, Kalek. Nah, ka rancak. Habih ni talua duo. Oh, dari Japang, dari Vietnam. Basonyo se maimbaunyo dah, oh, dah. Ayam, ayam. Mantap, Kalek. Sudah 2 hari dak ciek. Oh, jadi, ba. Kalau mantap tu. Ah, pitih sekolah anak lah baambiak, Mak. Ni mantap. Mati Rambo tu lah, mati. Mati Rambo? Iyo. Uhuy. Ado pitih dah. Pitih lo baliak. Rak, pitih, rak. Ado pitih. Rak. Dak ado. Untuang si Rambo nan mati. Dak udah. Rambo lain dia mati ya? Eh, tadi Rambo nan mati, tu Rambo bini dia mati ya? Bini cek lai mati lagi. Bini cek lai. Hei, apak-apak, jo ibu-ibu, ambo ado carito. Carito tantang mamak nan jo kamanakannyo.